Mass bredda. Mass bredda. Mass bredda. Look here, look here, look here. God and him two son dem send mi fi come testify. Look here, man. Man. Oh, good afternoon. Good afternoon, good afternoon. God and him two son dem come fi testify. Testify what? Yuh know seh it's school time now. Yuh fi mek mi and yuh gang up and put on back di church conference. So what about di church now? Man, weh dat deh again? Where it is? Right down a di Norbrook school. Norbrook. Oh. Dem seh, yeah, right after yuh go behind a di culvert. Yeah, right. Not joking. It's facts. We need to gather up and start get all of those. Yuh know mi a seh? But truth, yuh know. True, man. Mi can run di ting, yuh know. I'm not joking, mi can run di ting. Mi nuh have no problem wid dat. Wi seh full time now. A fi yuh fi testify. Yuh know seh I got a vision last night. When do yuh get vision? Last night? Father God tell mi seh, yuh have rice in deh. Yeah man, mi have rice in deh, man. No, yuh have rice. Yeah man, mi think mi have bout pound a rice, yuh know. Yuh want it? Yes, man. Go and feed it, man. Go and feed it. God great, yuh know. God is great, man. God is good. Hold on, hold on, yuh see, your pastor, I'm going for it. God great, yuh know. Father God, yuh great. Fool, man. Oh. See it here, pastor. See it here. God is great. God is. Thank you, thank you, thank you much. Thank you very much. Thank you very much. Hey, Father God, hey. Yuh haffi love Father God. Yuh see, same ting mi a talk bout. Hey, God, hey, God real fi true, man. Real, man. Wi fi need to get back di church in place, man. Cause tings can happen fi both of us. So, anything else? Watch yah now, a fi yuh fi testify again. Yuh gotta testify again. I got a vision this morning. Father God tell mi seh, yuh have something. Ting? Yeah, man. Yuh have ting, though. Mi know yuh have ting. Go and feed it, man. Go and feed it, man. Mi nuh sure still, no, but mi a go look. Mi a go look. And if mi get it, mi find it, mi carry come gi yuh. Okay? Man, watch him now. Thirsty from morning, yuh know, man. Mi walk up and down, yuh know, and a business. Finally come. Pastor, come like yuh lucky, today is yuh luck. So, don't you have it cold? Yuh nuh have no cold one? No, mi nuh have no cold one. Mi fridge, yuh know seh mi fridge nah work, Pastor. It broke down from bout 3 year ago now. So, it really hot. It a go still. It a go. I expect a cold one still. I expect a cold one. Hey, yuh haffi love di Bible. Yuh have to love di Bible. No, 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 no need to worry, man. God is great, man. God is great. Wi nuh haffi worry bout nothing at all. Wi life is good. From yuh have life, everything is okay. Great Father God is great. A fi yuh fi testify again. I got a vision early on, and di vision tell mi dat yuh have pound a chicken. Chicken? Yeah, man, mi have chicken, man. Mi have a lot of chicken inna di fridge. Nuff. Good amount. Have chicken? Mi know yuh have chicken, man. Go and feed now. No, mi cyaan do it, man. A nuh my own. A nuh your own. A who fah? A nuh my own. Mi cyaan gi yuh none. Sorry bout dat still, Pastor, but mi cyaan gi yuh none a dat. Yuh can still tek out pound, half pound. A nuh my own. Cyaan do nothing. Don't worry bout dat, man. Don't worry bout dat, man. Father God will provide. He will provide. Yuh what? Just get up di church, get up people and tell dem seh, come to church, and di offering basket will be at di gate. So as dem enter, dem throw in di money, yeah? No one coming free. Okay. Okay. Yeah? Good afternoon. Have a nice day, yeah? love him belly, yuh see, love a licky licky belly part.